La tarjumanun yutarjimu la nabiyaam yet alkiyom daare maam ne yãmb fãa zĩ woto wã yɩ prɛ daar n be be tɩ fo na yãnes Wẽnnaam taoor face à face. Lill ka be ye, ned pa na n be be n na n deegd goam n taasde. Wẽnd n na n gom ne fo tɩ fo reegd n lɛkdẽ b yet ninsaala na n gesame a rɩt n wɛɛngẽ tɩ tõe tɩ d be wa zoe zĩig be be a sãn vɩlg yaa bugum n karg be n wubgi. Ninsaala na n lebga a goabg wɛɛng n ges daar be bɩ wudgr zĩig be be ninsaala sẽn vɩlga yaa bõe yaa bugum be n kell n kal beene ka sẽn dɛbd ye. Ninsaala fo na n wa yɛlsa Wẽnnaam taoor woto, ninsaala fo na n wa yɛlsa Wẽnnaam taoor woto tɩ b yet ninsaala b na n yɛlsa lame n sok vɩɩm ning fo sẽn vɩɩm saka woto wã ha tɩ fo sãn pa leg bɩ fo na n põs ye. Rẽndã ma-biis zãma ratame tɩ tẽege yaa yĩmbu be ne tõndo. Rẽndame tɩ tõnd tẽ fo sã n tagsda ning fo na n wa yɛls Wẽnnaam taoor n goma wẽgda fo na n zoeeme n zãaga pʋ-yagba fo na n zoeeme n zãaga zĩri wã fo na n zoeeme n zãaga lagm taara fo na n zoeeme n zãaga wẽg bũmba fãa gill sẽn pa zẽgd fo na n zoeeme n zãag fo na n dɩka f mengã n tɩɩs Wẽnnaamã tũudme a bɩ Wẽnnaam yeela zĩgemre wabtagi fima ataka Llahu dar al akhira wala tansa nasibaka min addunya. Wẽnnaam yeelame Wẽnnaam sẽn kõ fo fãa gilla kɛpɩ wabtagi fima ataka Allah ma mawsula usul fiqh pʋgã beelame sẽn yeel woto fo sẽn soog fãa gilli fo pãnga fo yama fo neermã fo woglmã fo koɩlmã fo fãa gill fo neba fo zɩɩrã fãa gill. Wẽnnaam yeelame tɩ f rɩka n bao ne laasrã wa paam tɩlgr alkiyom daare la na n maana wã tɩ fooga ninsaala wa tɩ lebg dũni wã lebg fo pakre. Tõnd burkũndã kãsgda dũni wã tõnd yõ yãgsda dũni wã ha tɩ fo tõe n wa yaa lislaamba tɩ ay dũni wã bɩ bãmb na n paama digd n ki beoog yel ka be. Subhanallah, lislam yaa bõe la fo na n maan ne dũni magd mag kãyã bilgr buud bilgr ning tõnd sẽn be a soaba buuda yaa wa tõnd vɩɩmã tõnd ne ka face à face. Neb n kẽng Côte d'Ivoire tɩ b na n tog n bao ligdi b sãn ta Côte d'Ivoire b yĩmame bãmb sẽn yi wa sababo tog n dɩk bed pɔgsa n fur n kell n pa beene yaa bãn-kãndã la barenda wõbrba la bãmb rãmba problème sã n wɩnge bãmb la wat n be stade ka tut n pa rabd pa mi n dabd wã neb n be ka yi n kẽng Mali tɩ karengõ tog n tõdg rẽ n tog n tãam malien sa basi wã ne malien pɔgsa tũudu bãmb rãmba la sẽn wat n lebg nin-kẽem n lebg zak tɩ b reeg b zag tɩ lebg nimbãan neb tɩ a yãk rɩɩm n tẽrg la b sɩrg n basa t'a rɩ wa baaga n na n ki woto tɩ b tog solga woto neb n be ka n yɩ tõnd mooka n kẽ kooba weoogo n tog n yĩm tɩ yaa koma la rɩɩbã baoog n kɩt bãmb yi n na n tʋ bao hal baa rũndã bãmb sẽn ket n be be wa ket yaa neb bala pɔgd n bõosd n dɩtẽ ned woo ned sẽn kẽng Côte d'Ivoire n bãng tɩ mam kẽngame n dat n tɩ tʋme n yiis n pɛta bãmb rãmb fãa gill yiime neb woo neb sẽn kẽng Mali n dat n tog n karme tɩ tõnd be zɩɩlem dat n yi b fãa gill lebga ne bãngre neb nins sẽn kẽng b gʋreng n be kooba weoogo tɩ tõnd yɩ tõnd tẽns n pa sakd koob n na n tʋ bawa n pa yĩmb b yiibã sababa b lebga ra kãa bɛd n da montɛ bɛd la b ra mobila la b me zagse la b lebg zãma rãmba tɩ neb nins sẽn yib ka ne nebã wã ne n tog n yĩma a bõe sabab ning kɩt n yi wã bãmb rãmb la sẽn ket n vʋɩ be tɩ yaa wed zaala tabre nina meng pa tar weefo. Rẽndã ma-biis zãma yaa d bãng tɩ laasrã yel yɩɩd yã wã fãa gilli yaa sẽn na rɩk pẽem pẽem tɩ ned fãa rɩk f yam n tagse d sẽbe laasrã na n kẽngame sika be fo sã n wa na n kẽng laasrã baa fʋɩ mag zẽ rãmbã fo f me wã fãa ay yaa fo laoogdẽ tɩ tõnd yõd n zabd taab la d mag taabã poorẽ ka bala fo wat logdo ba tɩ tõnd get mobila la d magd yaa ãnna na n dɩk mobila tõe tɩ yaa n baaba bil bɩ a maam n na n dɩk yã wã a mobil kãngã n paama yã wã paama zakame d na n zaba taabã poor woto yel wẽnda sẽn tog yɩɩde la tõnd koamba tõnd sẽn pa zãad b sõma tɩ b na n wa yik tɩ bãmb meng pa tõnd yaa etaasã fag-tiir dãmbe koorã fag-tiire pa koom fag-tiire tɩ b mak n kong n dɩka n koos ne fo ra kãag taaga sẽn kãbda yaa bõe pa b n koos ne a wã a ket n gãem tɩ b sã n pɩgd n be be t'a fo etaas la ra kãag kãngã t'a non meeb kãngã yaa ãn sẽ wa b wã fãa gilli tɩ tõnd tar sa kẽn tɩ ad yaa bõne sãn da rɩk yã n koe nina pa sã wã t'a paba fãa sãem fo sẽn tʋma fãa lebga zaalem rẽnd la laasra d sã n tʋm n taba la nabiyaam ne a sohabsa sallallahu alaihi wasallam b fasma woto b tʋma woto Wẽnnaam dolb la ne rẽnda ha tɩ bãmb sã n lebg d sã n na lebg kẽ bãmb meng kɩsa neb sẽn tʋme tɩ Wẽnnaam pidsb alkaool menga tõnd na n paa ka n pa yik n looye la d na n rɩk aya ra yembre nabiyaam sahabsa nabiyaam wa yãka neb sẽn ta ne 60 ne zak tɩ b yet tɩ qurra n tʋmsm n kẽng tẽngã yembr tẽngã yendãmb wa zãmb nabiyaamã n yet bãmb tuubame n dat tɩ nabiyaam tʋms ne tɩ wa karemba tɩ nabiyaam yãk ne 60 yãmb ges neb sẽn karemde pĩnda paam ne 60 tɩ tõe n karem la gʋls pa rɩɩm yet dɛ yaa wa soda bɛd menga dĩinã pʋgã yaa piiri la b yãk n tʋm tɩ kẽnga mik yaa dabr la b rab lislaambã n na n paame tɩ lislaambã n dɩk soda n dabd wa bobo bilgra mik re tɩ b yãka soda tɩ be bormo n na n gib lislaambã be n wa n ta be tɩ b yik lislaambã ne pɛɛmã ne tãoobo n tão lislaambã n tão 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 n kʋ lislaamba n kʋ lislaamba ned a yemd zĩnd be tɩ Amir ibn Fuhayra. A sẽn Abubakar sẽn daa soab yam n bas Burkina t'a kẽd islam pʋga. Nin-kãng ges ninsaal a sɩd ne wẽnda koeemã biis dãmba, b yeelame tɩ nin-kãngã kiime la kɩf-dãmbã ra rata a zuga n maneg bɩ n dok b sũuri la neda kosa Wẽnde, Wẽnde ra bas mam yĩngãngã tɩ bãmba rɩka ye. B yeelame tɩ Wẽnnaam na n yãka kãna kãas tɩ b na n sig dũni ka n na n gũ nemda tɩ yʋng ta tɩ saa wa pɩɩsga loogẽ tɩ pa paame Wẽnnaam sẽn sɩdg alka wall woto. Bãng tɩ bãmba rãmba, b yeelame tɩ b kũumã pʋgã b gomdame yaa Wẽnde tɔga rẽ tɩ telefon ka be. Bãmba pa mi kibara na n ta nabiyaame tɩ Wẽnde tõnd datame tɩ f togs nabiyaamã tɩ tõnd sẽn kẽngã, tõnd kẽnda tog n baas zabr tɩ tõnd fãa gill ki la tõnd sɛga Wẽnde, Wẽnnaam yara tõndo. B yet Wẽnnaam sika aya n togs nabiyaam tɩ nabiyaam b yet aya ra meng ra bee kʋra ra pʋgã tɩ b karemdẽ. Wẽnnaam sika aya ra n togs nabiyaamã, bãmba kẽngame waame bãmb Wẽnnaam reegb la ne yadra rẽnd. Tõnd me modg tɩ sã n wa rabd alkiyaoomã bɩ woto la d ra kẽng tɩ tõnd yãbd tɩ zak rãmb yãbd tɩ tao dãmb gãnemd nengd n kolde ad yaa yella tõnd dabda la d sã n tẽege pa yetɩ ra bao dũni wã. Dũni wã fo laafɩ modg n tɩp sõma tar laafɩ, modg n paam zak sõma fo yamã sẽn na gãe tɩ tʋmne, modg n paam mobil sõngo tɩ f yamã gãe tɩ f tũud wẽnd, modg n paam pʋg-sõmse tɩ f yamã gãe tɩ f tũud wẽnd, modg n bao tʋʋma fo sẽn kõn bõose la f ra yaale la modg tɩ fo sẽn paam sẽn sek woto tɛka bɩ tagsdẽ ad bũmb n be taoorã n kolld maam. Mam yaa sẽn wa n tig wa tɩɩba la n dat n zĩnd yũm koom la m tẽesem karas n vʋʋsa la m mik sã nem sore sã n yɩ woto yɩta neere la lislaamã wa tog n bĩng bãng compte bolki rãmba milliard tãmba n med zagsã tɩ yaa zags kobisi foog fembre. Wallahi yã wa yaa fo yĩmã laasra kae fo na n maan zags kobisi bõe baa yaa fo kõmba yʋʋr ned fãa ne a zak, ned fãa ne a zaka la f rɩk baa yembrã n me sõng n kõ moẽmba groupa. Mam mi yã wã maan wak fi sabilillah reeg yã n sõg ne yã misra t'a a dimaam yaoodo, a kʋʋra yaoodo, a bõe fãa ra leb n yel rogl lislaambã ye tɩ m paam n tog n dɩk m zak alkiyoom daare. Rẽ ka yembrã me mis sõng n kõ moẽmba tɩ pʋʋsdẽ la b taasd Wẽnnaam koɛɛsa alkiyoom daar tɩ Wẽnnaam yet ned sã maan woto Wẽnnaam meda bõe arzẽna pʋgã roog n kõ tɩ m tog n paam n dɩk la fo pa considère bɩ fo yĩma alkaool yĩnga rẽ n kɩt fo tãabã bal t'a raab n tɛɛdmba tɩ yãmb m tara silbatr yam bãmb kobisi la kiu mengã sãn na n deeg tõe n t'a million a nu la million piila fo maanda million a nu boe ka tõrãmb la fo sẽn deegdã n na n sɩbg f meng alkiyoom daara, parce que b na n soka foogo ya yɛla fo paam carton kãyã, ya yɛla fo paam carton kãyã fo rɩka lame n kẽesɛ la tõnd yĩmã n kete ha yẽ sakdem ned fãa wa zĩ yaa ay way sã n nan pa tar wa zak n me 2000 fo nan pa paase d na loola d bas 2000 la tõnd 2000 la ka moɛsẽ wã kot wẽnd tɩ Wẽnna maneg 2000 la n kõdo kot wẽnd tɩ Wẽnna ree lislaambã tuubgo, Wẽnna sõng lislaambã ne Wẽnda tũudum, Wẽnna gʋd yi dũni wã musib rãmba la fitna rãmba fãa gilli, Wẽnna gãnega tẽngã bãane, Wẽnna tabnd Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ, Wẽnna baasd Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ, Wẽnda rɩk dũni wã yell loees taoor dĩinã kote wɛɛng ye. Wẽnna rɩk tõnd dĩinã yɩ tõnd dĩir yelle d nin yelle tɩ d kẽnd n get windig la yʋngã la d zu-kogs tɩ d kog n dãnga yella d yikde. Wẽnna baasa dĩinã pʋgẽ, Wẽnna yaaf lislaam nins n deng b taoor fãa gill kɛpɩ n na be b kame bãmb me sã wã na n leb Wẽnnaam neng bɩ mik tɩ Wẽnnaam yarb lame, Wẽnnaam reega b tuubgo, Wẽnnaam la sõng n naaba yɛm pa tar baa fo pãngã fãa bee ne soaba Wẽnde kot Wẽnd tɩ Wẽnnaam tabenda dĩinã pʋgẽ, Wẽnna sõngda zugme rẽnd d kota Wẽnd tɩ Wẽnna gãneg tẽngã laafɩ, Wẽnna sõng tẽngã rãmba, Wẽnna sõng tõnd me a Wẽnna yis tẽngã zu-rãs nins d sẽn be a pʋgẽ, Wẽnna gãneg dũni wã fãa gill laafɩ. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslim.